Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, to relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for the gift of life, dulot ni Tess Sanyosa. For the gift of life, dulot ni G.D. Rehuso and family. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. Mariel Queenie Ricafranca, Giselle M. Asaytuno, Chan and De Vera family. Corazon Bonagua, Joe and Del Araya family. Celestina Magdamit, special na kagadan, dulot ni MJ. Special na kagadan man, dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For family, friends, and own healing, physically, mentally, and spiritually, dulot ni Jenny. For good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. To pass the exam, dulot ni Jamaica C. Cambronero. For healing and fast recovery of Mama Nelly.
dulot ni Mr. and Mrs. Wilmore L. Salazar and family, to pass the civil engineering exam of John Ken Balucio, dulot kan Balderrama family, for the diploma and master's degree and healing in all parts of life that needed mending, abundance and prosperity in the family, good health and safety to all the members of the family, dulot ni Shi Napoles and family, for successful operation, dulot ni Mariel Queenie Ricafranca, for continuous healing of Savi Marie Magdaraog, dulot ni Madonna Magdaraog, for safe operation, healing and fast recovery of Oscar Abrahan Imperial, dulot kan Imperial and B family, special na kagadan, dulot ni Mitzi Martires, for good health of Chan and De Vera family, for continuous healing and full recovery of Tirso Balieta, dulot ni MJ, for the eternal repose of the following souls: Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family; Eduardo, dulot kan Mendoza family; Jose, dulot ni Nilfali; Froilan, dulot kan Asopardo and Cantara family; Juan, Edna, dulot ni Teresita L. Barrios and family; George, dulot kan Daughters of St. Jude; Liliosa, dulot kan Repata Palyanggayan and family; Vivencio, Encarnacion, All Souls, dulot ni G.D. Rehuso and family; Rodrigo Jr., dulot kan AUL Engineering Batch 2004; Martin, Susan, Ailey, dulot ni Sheila Sodsod; Lucinda, dulot kan De Los Santos family; Ruben, dulot kan Armario family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito nan awit sa pagpuon. Ayon man yato sa banal na misa, itong pagtapos kang mga kapadayan sa nag-retreat and their safe journey back to the diocese. Sa ngaran ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, singkatonino nga ni Jesucristo, kagurang danta, pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, untan sa mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Mayrak manlugod sa toon, Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Diyos na sa moyang Ama, pinahayag mo sa imong pagkadiyos sa paagikan
hulit nin sa imong postol sa Nudas Tadeo, itugot mo na sa iyang mga pamibi, nanay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakulpan magtubod sa imo. Ininagad mi sa ngaran ni Jesucristo kagurang nanyamos sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na libron nin mga Makabeyo. An mga opisyal kan hadi na namamahala sa pagpirit kan mga Hudiyo, natalikdan ang tugon, nagduruman sa syudad nin Modin, tanganing periton, ang mga tao na magdulot nin atang. Dakul ang mga taga-Israel na nag-uyon sa inda. Alagad si Matatias, asinan sa iyang mga aking lalaki, naghabo. Kaya ang mga tawuhan kan hadi, nagsabi ki Matatias nin sirin, ika sarong taong dakula, asin ginagalangan digdi sa banwaan. Sinusunod ka kan sa imong mga aki, asin mga kadugo. Madya manginutan ka sa pagsunod kan pagbuot kan hadi. Siring kan ginibunin mga pagano, patin mga taga-Huda, saka mga nag-iirok sa Jerusalem. Dangan ikaasin an sa imong mga aki, ibibilang na mga katuod kan hadi. Papayamanon kamo asin tatawan kamo nin perak, bulawan asin balakid na mga karahayan. Alagad si Matatias nagsimbag sa makusog na tingog. Minsan pa ang gabos na banwaan na nasasakupan kan hadi, sumunod sa iya. Lambang saro magtalikod sa pagtubod nin sa iyang kamagurangan, tanganing makuyog ang pagbuot kan hadi. Ako ang sakong mga aki, asin ang sakong mga tugang, mag-uutob man giraray kami kantipan, na ginibunin sa muyang mga magurang. Iparayo lugod sa mo na pabayaan ni Antugon, asin mga pagbuot kaiyan. Dai kami makakasunod kan mga pagbuot kan hadi. Dai kami mabibirik sa samong pagtubod, minsan dikit lamang. Pakatapos niya, pagtaram kaini, sarong Hudiyo nagpasiring sa inutan, sa atubang nin gabos, sa pagdulot din atang sa altar, susog sa kabutan kan hadi. Kan mahiling siya ni Matatias, na panuin nin isog nin buot, asin an sa iyang puso na hiro sa matanos na kaanggutan. Dinaguso niya ang tao, asin ginadan niya duman sa altar. Siring man ginadan niya ang ministro kan hadi, na namamahala kan pag-atang, asin ginaba niya ang altar. Sa iyang pagmalasakit kan tugon, ginibo niya siring kan ginibo ni Pinias, Kisemri, aki ni Salo. Dangan si Matatias naglibot sa banwa, nagkukurahaw. An si Isay man na nagmamakulog kan tugon, asin nag-uutob kan tipan, sumunod sa ko. Pakatapos kaini, kaibaan sa iyang mga aki, nagdulag siya sa mga bulod, baya nindaan sa indang pagsuro sa diri sa banwa. Alagad, huli kaini kadakol ang mga nagdulag sa kadlagan, nganing mabuhay, susog sa katanusan asin kabanalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa matanos ipapahiling ko ang kapangyarihan nin Diyos. Sa matanos ipapahiling ko ang kapangyarihan ni Diyos. Ang Diyos na kagurangnan nagtaram asin inapod ang daga. Puon sa sirangan sagkod sa sulnupan. Hali sa Sion, sangkap sa kagayunan, ang Diyos minaliwanag. Sa matanos ipapahiling ko ang kapangyarihan ni Diyos. Tipuna ang sakong mga banal sa atubang ko. Idtong nakipagtipan sa kuya kaibaan pag-atang.
Ibabarita nin kalangitan an sa iyang katanusan. Hulitaan Diyos, iyo man sanaan maghuhukom. Sa matanos ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Itao sa Diyos ang dulot nin pag-umaw. Dangan utubon ang mga panuga sa urog kahalangkaw. Arangon mo ako sa aldaw nin kahurasaan. Ililigtas ta ka, asin uumawon mo ako. Sa matanos ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan sa Jesus haranina asinahiling nan syudad na Jerusalem, nagtangis sinagsabi, kung sa aldaw na ini, naaraman mo lamang kaipuhan para sa katuninungan mo, alagad dai ka nin mata sa pagiling kayan. Ulit maabot na aldaw, napapalibutan ka, nin kalot, asin, kan sa imong mga kaiwal, lalaumon ka, kukudalon sa palibot, rurumpagon, gagadanon sa iyong mga aki, asin daing itatada nagapo sa ibabaw nin kapwa gapo. Ulit daim mo pinakinabangan, han panahon ay tinaunin Diyos sa imo. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Giraray sa mga natatadang aldaw, bagoan pagbago kan sa tong liturhiya sa First Sunday of Advent. Sa Domingo baga, sa huring Domingo, na iyoan Christ the King Sunday. Kumbaga, pigsa-summarize sa itong pagtubod na si Kristo ang padumanan, si Kristo ang sentro. So, we look at Him as our King, as our Redeemer, ang Alpha and Omega kan sa tuyang pagtubod. Sa pagbago kan liturhiya, bot sabiyon, nakatapos tan sarong taon, kay puan, balikan taman ang ginibuta, manungod sa itong pagtubod, kung igwang nababago, igwang inali na, nadain naman kay puhan. Garo baga sa mga padi na nag-retreat. There are times na sa pagpadalagan ng parokya, ibang mga bagay na may mga day pagkasinabutan. So mag-urop-urop kakaan, lisay ngayang may sala ako o sa mga tao. Kung parehong day nag-aako kang kasalan, day magbuoswag, day magpapadago saan simbahan. So we should accept our faults, as in ang tama, iyan dapat na ipaglaban. So sa first reading, nadangog tang istorya kang pamilya, o it's almost a tribe, ka mga Makabeo. Actually, ining Makabeo, sa ining term na sa istorya kang Israel, naging naging sarong group or force, kung sain ang purity kan pagtubod kang Israel, sa indang pig-preserve talaga. No? Even up to now, there are many sects or denominations kang Judaism. Sa inda, pig-upod nindang Orthodox Jews. Dinulitang Orthodox meaning right doctrine, na day talaga ninda didilyot o pigahaluan even with the modern times. Itong sa buhay so pagtubod na Judaismo, pero considering modern times, yun ay napiga po din ng Reform Judaism. Pero ako kakinikang mga Makabeo,
Because para sa Maccabees, talagang yung purity, especially the centrality of the covenant, no? Yung pagipagtipan kang Diyos sa inda bilang chosen people. So they have to keep that, they have to believe that. Kaya buwan kasama dyan sa circumcision kang mga lalaki, as in, sa mga feast na pag-celebrate kaan, saro sindang komunidad nagduduman sa Israel, no? They really rejoice in God's loving mercy for them. Sa Ebanghelyo, nahiling tan mamundo na situation kay Jesus na pasiri na baga siya sa sa Jerusalem, it is the last part of his ministry, tanganing mautob na so kabutan kang ama na mag-undergo siya kan sa ing passion, death and resurrection. Pero anong nahiling niya sa Jerusalem? Itong kakulanganin pagtubod, no? Kaya sinabi niya, kung na-recognize mo sana, nahiling mo sana sa pagdalaw sa imo kang mahal na Diyos. Pero dahil mo ito nahiling, kasi nabuta ka, no? So nagkaigwang, before baga kaini, so paglinig niya kung di ako nagkakamali, bago ining passage na ni, so paglinig ni Jesus kang templo, nang ba't sabihin, nalingawan na ang tunay na kadalisayan kang pagka-Hudiyo. Again, the covenant between God and the Jews. So, ano nangyari? Pigpabakal na, ginibo ng bakalan, market, so templo. Kaya, ano nang nasisip ng mga tao? So, kwarta na, so komersyo, bako na so pagtubod, paglaom sa blessing ni Lord, no? So kita, it can happen to us also, no? Takong minsan naliligawan na sa duty, ano na lang sabihin, bakaloon na sana mag-offer sa nangang maski so dayo man nagsimba. So parate mangyarari, so effort na if you really believe in God, you go to church. Di pwede yan madadara sa kwarta, di pwede madadara sa donasyon. Because to believe in God is to really give yourself. Ang kwarta, part lang kang sa dirita, bako so bilog na tao. So mga tugang, ang pag sa Diyos really requires the person himself or herself na pagpadagos ka, kahit may mga persecution, kahit may mga remalaso, tandyan mismo natitest ang pagtubod, no? So, the story of Maccabees is a testimony for all of us na ibang grupo din tao kahit sa Israel, and they stick to God, they clung to God, kahit na gadanon sinda, all the abomination na ginibo sa saindang pamilya. Aramtaman, magpubuhay liwat, they believe in the resurrection, they give us the lesson of purgatory, and many other beliefs na dahil po nakukuas sa ibang libro kang Biblia. So that's how important the book of Maccabees sa satuyang pag-nilay sa paggamot ng Diyos sa satuya. Si San Judas Tadeo, mga santo, pigdutubudanta, pigdevosyonanta, all of them are help means para sa tuyang kaligtasan, para sa tuyang pagiging banal. Whenever we are tested, whenever there are temptation, diyan po kita minatalubo kung sa tuya iyan na naralampasan. Sa tabang, effort, kung sa tuya man nakakayan bilang tao, sinurog na ang pag-arang sa langit no natabang kang mahal na Diyos.
Pamibig ka mga tugang, taganining sakoan sa indong atang, mga ako manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na ng pagramdom niya mo kan kamarawayan sa imong apostol sa Judas Tadeo, ako ang sabong dolot, asin daron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Iniinagad mi uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanosin nakakaligtas na danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamanading kasagkoran uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, tapinapa tugmad mo sa mga apostoles sa imong simbahan, tanganing ini maging danay na tanda, kan sa imong kahadean sa daga, asin magtaon in mga langit no nakatugduan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan, sinsagod pa man, kay bilog na ukbo nin mga angheles, danay sa imo, dusay sa imo ang isip niya mong nagsasaranong, nagukurahaw asin nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ka ng banal, burabot ng gabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak kasindugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa lugaring nabuo, tagpaubaya, pinagpasauliban sa pasyon, kuaning tinapay, si pagpasalamat binaakini, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggis sa pagkuhanya man kang kalis, singgiraray na pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tayo na yung kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sindani na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon indo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod ni ika magdatong. Kaya kami nagroromdom kan sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong makagurangnan, tinapay nin buhay, asing kalis, sing kaligtasan. Nagpapasalamat, pinapagkanig umong nagatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kami nag-aaran, kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ng Espiritu Santo. Kaya mo dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malabas mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asin kang kabos na klero, si Ringman, kiram dumas sa imong pagkahirak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamaybi sa misang ini, asin ang gabos na mga gadan, dang anak ko asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ragi kami gabos, namimibi kami tanganing kaiban sa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles. Nakaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkani ko maging keras kan buhay, daing kasagkoran, mag-omaw sa pamuraway sa imo siring man. Huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, gabos gagalangan, sin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos no, ng kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibig kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, hanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, tuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, para pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan, sin mapagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburnyog, so sa imong kabutan, ika na bubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan sin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Ang atugang uyan sa tong kaguranan ni Jesucristo, nagdulot kan buhay sa krus, dulot man yato ang bilutang buhay sa pagkamot sin paglikod sa iya, siyang kodero kan Diyos, nagpaparang makasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan. Pangataman ang kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibig kita. Diyos, sunama sa imong Espiritu na mimibig kami, lugodan sakramento na sa mong inakongunyan, daron kami sa imong erokan, konsainan sa imong apostol sa nudas Tadeo nagmamuraway, ininagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 21,878 pesos as in 65 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa, 2,709 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,216 pesos as in 40 centavos. Siring man si Seminarian Mark Jason na Aglatore, as in Seminarian Jonel Ramoso Argamosa, o ordinahan sa San Gregorio Magno, Albay Cathedral, bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan, manungod sa saindang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Sa Domingo, Nobyembre 23, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sa inda darahon tapo ang sa tong tada canister, asin ni offer po ini sa offertory. Maot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous na tig 5,000 pesos, 4,000 pesos, duwang 500 pesos, 300 pesos, SAB 5,000 pesos, Maricon 500 pesos, Jep Togores 200 pesos. Diyos mabalos po. So mga kapadian po, mabalik na sa diocese I guess they will be ending the retreat today. So baka night trip po ang nila. So pangalita na pagligtas man sa indang pagbiyahe. Singkitan na mga nagpapangadyi sa mga inoordina na body, diakono, nakulaon man po iyan na balos, maljos sa tuya. So, ang struggle, ang formation in lambang nagpapadi, kireba po kamo na mga bayan ng Diyos. So, let's not forget to help them with our prayers and if possible, also financial help. Ning duwang ining iordinahan are very close to me. They were under formation in Mater Salutius College Seminary. Aram ko ang sa indang inagihan ng mga difficulties, but despite them, nagpatuloy man giraray sinda. Kaya po ang nagpipersevere, sabi baga, tinatabangan kang mahal na Diyos. Dahil man na ibang padudumanan, ang buhay ta, kundi siya. So, all of us, nagdidiboto kisan tuudas na Deo. Deta pag-alion ang pagsarig na yan. That is the secret that we have to give God sa buong buhay tadigdi sa kinaban. Habang kita nag-struggle man, all forms of struggle and problems, aram ta, may lesson iyan, tanganin kita ka, boss, magdaday sa iya.
Magtindog na sa huring benisyon. Kan kagurangnan, mapasaindo. Pulikan mga pamibi, sanudas Tadeo, asin Biren Maria Nuestra Señora de Salvacion. Kamo, asin ilang mga mahal sa buhay, bendisyonan, asin ang punon kan Diyos, ang Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Idinulutan ng Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.